E vwala, nou kontinyen nou topik konversasyon ozordi bomaten, medam e mesye. Nou koz lo propriyete entelektyel. Konbyen nou ki servi sa lalwa pour anrezistre nou propriyete entelektyel? Kisisa propriyete entelektyel? Ozordi nou annan de envite ki'n vin dan stidyo ozordi pour donn nou en pe lenformasyon, nou annan gran plezir pour entrodwir zot avek en zofisye sorti kot Trades Department, e sa se Miss Aiza Gamatis. Bonzour, koman sa va? Bonzour Sylvie, koman sa va? En plezir pour avek ou ozordi bomaten, me osi obor li, nou annan en zofisye sorti kot Registrar General's Office, e li i sorti an partikilye dan IP, dan seksyon IP, e sa se Samantha Tangalam. Samantha, bonzour, koman sa va? Bonzour Sylvie, mon byen, mersi, ou menm? En plezir pour annan zot de madanm ozordi bomaten, nou pou koz en pti pe lo sa topik, me avan ler nou al dan tousala, nou vey en pti pe zaksyon isi. Lo topik konversasyon. Aiza, bomaten, ou en morning person, ou en dimoun aswar, ki mannyer? I would say mon plis en night person, wi. En night person. Konmsi nou'n fer ou en pti pe ditor ozordi bomaten pour lev granmaten. Pa tro. Selman the fact ki propriyete entelektyel i tant pour be more of a passion pour mwan. So, mon vin la avek en bi. So, byen, wi, avek en bi, pour vin koz lo nou topik. OK. Ki nou byen kontan. So, pa fer mwan gran ditor, non. Non, pa vedir, ou reste preski lavil, non? Non, non, non. Dan nor? Wi. Kote an partikilye? Bon, kote Bel Ombre, sa se Bel Ombre. Ah, Bel Ombre. Ne kartye Bel Ombre? Wi. Ah, very nice. Dan bout Bel Ombre ouswa dan konmansman Bel Ombre? En pe dan milye, ou kapab dir. En pe dan milye. Sa vedir ou en manmay lanmer, ou? Yes, I do love the sea, wi. Non, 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 toultan lanmer menm, en. Be, Aiza, ler ou leve granmaten, ou annan en pti routin matinal ki ou swiv dan granmaten? Pa vreman. Mon routin i ase, mon kapab dir, straightforward. Leve, mon alarm granmaten, byen menm, mon pare, shower, mon pare, petet bwar en ver delo. Sa i vreman enportan bomaten, bwar en gran ver delo. E apre, mon kapab zis desann and straight to work. I tend to have pour mon breakfast dan biro. Ah, sa vedir, ler ou pran breakfast, ki ou pe eksplore la? Dite, kafe, ki mannyer i konmanse? Mon kontan bwar mon dite. Ou kontan bwar dite? Wi. Avek en pti pe disik, en pti pe dile, ouswa ou bann ki swiv sa? En pti pe disik, en pti pe dile, wi. Ou kontan ou dile disik, donk dite. OK. Samantha, ou en night ouswa en morning person? Mon kapab dir mon en morning person, akoz bomaten mon annan tou sa lenerzi, konmsi pour met an plas, ou leve bomaten, ou'n fini annan target, ou'n fini set pandan lazournen. Prezan lo apremidi, ou konmans en pti pe pli fatige, ou kapab dir, akoz ou'n fini achieve preski everything bomaten. Sa vedir nou kapab dir Samantha i pli prodiktiv lo kote bomaten. Wi. Ah, very interesting. Ou annan en pti routin matinal ou osi parey, Samantha? Kan mon leve byen granmaten, mon prepar mon pti gadyak pour mwan al avek travay, mon prepar mon oatmeal. Sa i enportan pour mwan toulezour, or en toast. Mon sey mon mye pour sey watch mon diet, mon kapab dir. Balans li en pti pe, wi, wi, mon konpran. Wi. Wi. E tousala, mon leve byen bomaten, parey mon dir. Ki ler ou leve, Samantha? Mon lev 5 er. En pti pe granmaten. Wi, akoz pour mon ganny sa bis boner, mon pa le al pri dan sa traffic jam bomaten, by 7 er. So, mon fer sir mon fini ariv anvil byen bomaten. Ou reste preski lavil, Samantha? Wi, dan nor, mon reste La Gogue. Ah, OK. Preski lavil, pa tro, pa tro, tro lwen, sa vedir. Samantha, depi en pe pli letan ou registrar, konman, mon krwar, bon, non, bon pe letan. Konbyen letan apepre? Mon kapab dir lannen prosenn mon ganny 30 an servis. Wow. Biro lanrezistreman. Zot deza menm, en pti pe letan. Ou kapab dir, eski nou kapab dir depi lekol ki ou'n antre kot? Depi mon'n fini Politeknik, mon'n ganny sa louvraz, biro registration. Ou pa'n zanmen anvi sanze? I annan letan in vini, mon'n anvi sanze, me selman ler ou get dan seksyon propriyete entelektyel, ou pa zanmen fini aprann. OK. Menm bann expert i pou dir ou, kot nou al fer, par egzanp, bann workshop overseas, zot dir ou, i pran plis ki 5 an pour ou actually grasp the concept of intellectual property. OK. E toultan i pe devlope, ou kapab dir, intellectual property li menm. Me selman ler ou ti ankor lekol, Samantha, ouswa travay, ou ti anvi fer kwa? Mon ti anvi al dan tourism. Prezan ler lekol ti vini, mon pa ti ganny sa tourism, mon ti ganny business studies. Wi. Tourism, kwa ou ti anvi fer? Anything to do with tourism pour servi touris, ou kapab dir, dan sa laspe. Me selman still kot ou ete, ou pe, Wi. Akoz ou annan ou bann kliyan fidel ki, zot an partikilye, pou dir, mon le war Samantha. Wi. Sa mon konnen. E ou ganny sans pour deservi piblik parey? Wi, definitivman. E zis dan plas sekter prive ou dan sekter piblik? Piblik. Enteresan. E sa, ou'n toultan anvi travay dan Minister Finans? Actually, ti vin konman en opportunity, I would say. Ah, ok. Yes, akoz mon ti en recent graduate, mon graduate lannen pase from university. Wi. Wi, and mon ti plis dan field entrepreneurship, international business and all. Yeah. So, come to think of it, mon ti war ki, yes, mon kot Trade, mon apply for the work, job at Trade. Wi. But yet, mon war mon pe apply sa ki mon aprann liniversite. So, it became, mon kapab dir, a blessing in disguise. Wi. The pleasures of both worlds, Yes. konmsi dir. Yeah. All right. So, ozordi bomaten, medam e mesye, propriyete entelektyel. Mon pa konnen si mon konmans avek lekel mon konmans avek? Samantha? Yeah. Ok. Definisyon. Kisisa propriyete entelektyel? Propriyete entelektyel li menm, i annan sa term entelektyel. Setadir, i sa kreasyon, mon kapab dir, of the mind. Mon servi en de mo technical angle, plizoumwen, Napa problenm. i switch in kreol. E en dimoun i kree en lenvansyon, i pran son letan, i, mon kapab dir, i bezwen met li lo papye. Si i kree en lenvansyon, i kit li dan son lespri, i pa ganny proteksyon. Ok. Prezan, ler nou vini, biro anrezistreman, i nou louvraz pour ed sa kliyan pour anrezistre son louvraz legalman. Ok. Propriyete entelektyel, i annan son lavantaz komers osi. Ok. En dimoun in kree en louvraz, in pran son letan, in met tou son finans, in met tou son passion ladan, i deserve serten benefis ki vin avek. E ler i protez son louvraz kot nou, i anpes en lot dimoun kopye pour li, mon kapab dir, fer larzan lo la, dan son plas. E sa proteksyon ki nou donnen, i, mon kapab dir, i deter sa dimoun i kapab rod domaz, si i konnen lot dimoun pe infringe lo son louvraz. Wi, savedir i kapab pran aksyon legal. Legal. Si i annan tou son bann dokimantasyon, wi, in anrezistre sa kreasyon ki in fer, Wi. E in ganny anrezistre, in ganny aksepte par zot. Therefore, sa dimoun, si en dimoun pe kopi son travay, kopi bann laspe son travay, i kapab pran aksyon legal. Pran aksyon legal, menm al ankour kot i ganny domaz. Ok. E lo sa kote osi, sa dimoun, i ganny, parey mon dir, ganny sa proteksyon pour bokou lannen. Ok. Intellectual property, i annan pour fer ek trademark, copyright, patent, parey nou dir drwa doter, bokou dimoun i konnen. Wi. Bann sanson, tousala, i enportan ganny proteze. Apre, propriyete entelektyel, i en asset, setadir i annan valer, i en fason pour en dimoun donn son biznes sa valer azoute. Wi. Konmela, en kliyan pour li aste en prodwi laboutik, premye keksoz i gete, i get sa repitasyon sa brand. E tousala i en fason build the reputation of your prodwi, ou donn li sa valer, apre son quality osi i zwe en rol. Ler ou anrezistre ou propriyete entelektyel, fodre toultan annan sa standar. Wi. E tousala i ganny desifre par lalwa? Wi, kot nou i annan lalwa ki i deza an plas pour protez propriyete entelektyel. E lo sa kote, nou annan bokou pour nou fer, par egzanp, lo sansibiliz dimoun, fer plis bann progranm pour donn bann dimoun sans konnen ki zot in kree bann louvraz pour dir i annan bann lalwa an plas ki pour ed zot pour protez zot louvraz. E vwala, medam e mesye, se sa ki nou pe fer ozordi bomaten dan nou topik konversasyon. Pour ou ki petet pa ti zanmen konnen, ou annan sa opsyon, si ou en dimoun ki kreativ e ou pe kree bann keksoz ki dapre ou, ou santi ou ki'n kree, ki fer ki anmenn mon kestyon. Si Sylvie in kree en keksoz e mon pa vreman asire, mon krwar ki sa i mon propriyete entelektyel, eski i annan fason ki mon kapab verifye sa lenformasyon e apre fer prosedir pour mon kontinyen, si vreman i en orizinal parey nou dir? Wi, lo sa kote, i kapab vin kot nou, i demann nou pour fer en resers lo en louvraz ki i panse ki li ki annan orizinalite lo la. Zis pour fer sir ki i pa pe kopi louvraz en lot dimoun. Wi. E from there, nou pou check nou register, e la nou pou provide li avek en sertifika pour montre, be, sa non i deza egziste, sa louvraz i pare pour en kliyan ki'n deza anrezistre. La nou pou advise li, e li, from there, i ava gete si bezwen modifye, aranz son louvraz, son kreasyon, i anrezistre. Ok. E sa mon pe rode, ou, kot ki rol ou zwe ladan? Akoz, obviously, tou bann premye pa, mon prezimen, i avek Registrar General. Me lo kote Trade, ki rol ki zot annan pour zwe ladan zot? OK, kote kot nou trade, nou, mon kapab dir nou annan manda pour nou handle anything related to policy ek negotiating. All right. So, anba intellectual property, i annan pli gran lorganizasyon, worldwide organization, ki apel WIPO, so World Intellectual Property Organization. So, ki nou fer, i annan serten eleman ki an relasyon avek mark, parey nou dir trademark, copyright, even patent, parey nou kapab annan serten topik baze lo IP menm, ki nou, nou annan manda pour nou ale, nou al negosye lo par Sesel. Nou kapab dir sa. Apre, kanmenm, si bor kote Samantha, zot fer kote enplimantasyon, nou kolabor ansanm ant trade ek registration division. Wi. For example, in koz en pe lo sensitization, kot i annan serten awareness ki nou fer lo topik IP, pa tro, we thought pour keep it as much less technical as possible, to be more public friendly. Mon kapab dir, nou kolabor lo bann aktivite, parey mon konnen byento nou pou koz en pe lo World IP Day, ki sa lannen i ganny selebre le 26 Avril. Sa i en lokazyon ki nou tant pour kolabore osi avek Registration Division. So mon kapab dir, wi, nou tant to be more policy negotiating, plis kote theoretical, mon kapab dir. But yet, we still try to keep ourselves on top of what is happening, konmsi dan marse, e kwa ki pe ganny arive kote enplimantasyon osi. Kot we make sure that we are on top of our topic, I would say, and we make sure that it is also vreman beneficial pour lakominote, pour pei an antye osi. So, si mon kapab, mon kontan ki ou'n mansyonn serten mo ki relye avek propriyete entelektyel, si nou kapab dir, premyerman, patant, si mon kapab refer an kreol. Patant. Wi. Ki savedir sa? Patant, se bann lenvansyon ki en dimoun i kree, li en pti pe pli konpleks, li ou kapab dir dan tou bann intellectual property rights. OK. Akoz li, i pa en keksoz ki i senp pour en dimoun i kapab kree. I bezwen nouvo, i bezwen annan sa laspe ki i en solisyon pour en problenm. Setadir, i en lenvansyon ki dimoun in kree pour ed, par egzanp, lavi dimoun. Wi. Ou kapab dir, nou kapab dir parey bann software, bann ouswa bann software, apps. Bann apps, i kapab menm latizann, i kapab bann pharmaceutical goods, par egzanp, i kapab bann, mon kapab dir, i kapab bann masin avyon, tousala i konsidere konman patant. I kapab menm en process osi. Si nou kapab dir, annou pran keksoz ki deza an egzistans, si nou dir parey radyo, telefonn, i bann keksoz ki'n ganny envante dan son letan. Wi. I ti le premye orizinal, e sa dimoun in Par egzanp, nou war konmsi nou itilite, konmsi in ed nou pour, ou kapab dir, improve lavi dimoun toulezour, tousala. All right. E ler nou pe koz lo copyright prezan. Copyright, li kouver, par egzanp, bann drwa doter. Nou ganny bokou, apre bann dimoun ki fer painting, dimoun ki ekrir liv. E li copyright, i en lot laspe anba propriyete entelektyel li. E proteksyon, en dimoun i ganny, anba lalwa, i protez during son lifetime. Apre 50 years apre son lanmor. Setadir apre sa, son zeritye i pou benefisye lo son louvraz. 50 an apre sa, son lanmor, wi. Sa dimoun in desede. In desede. E lo kote patent, konbyen letan i ete li? Patent, i ganny proteze pour 20 an. Me selman tou le lannen fodre ganny renew. Si i pa ganny renew, i pou sorti lo nou register. Savedir copyright li otomatik. Otomatik, pa bezwen renew. Wi. Depi ler sa dimoun in anrezistre ziska 50 an apre son lanmor, i anrezistre, i oke li. Pa bezwen renew tou le lannen. I pa bezwen renew, selman sa propriyeter sa copyright, i kapab donn en dimoun permisyon pour li, par egzanp, dan lanmizik, kot nou war bann dimoun pe donn permisyon pour lot dimoun resant zot sanson, oubyen servi zot liv, kekfwa bann detay ki zot in mete dan zot liv, bann resers, tousala i konsidere konman copyright. Eski isi Sesel, nou bann artis, sirtou parey annan de ler mon tann bokou mansyon kot nou tann piratri, nou tann kopi, etsetera. Eski nou bann artis, an zeneral, pe servi sa lalwa pour ed zot prezerv e zot travay? Lo kote copyright, ou kapab dir nou ganny bokou, lamazorite Seselwa, konpare lezot propriyete entelektyel ki nou anrezistre. Selman mon krwar i annan bokou pou fer, ki i annan dimoun, zot pa konn ase lenformasyon. Par egzanp, si ou pe fer legzibisyon pou display ou bann louvraz, ou bann paintings, i enportan ou vin anrezistre. Akoz from there, bann dimoun i kapab vin get ou louvraz, zot kapab pe kopi san realize, zot pe tir portre, zot pe al, mon kapab dir, zot pe al replicate ou louvraz. So, i enportan, the first step, wi. Nou ankouraz nou bann artis, en. Lalwa i annan pou protez ou travay, me parfwa, wi, i en prosesis, me i enportan osi pran sa zefor, fer sa pti letan pou protez ou travay. Apre tou, parey Miss Samantha in dir, depi la ziska ler ou'n anrezistre, e 50 an apre ou lanmor, ou bann zeritye i bann ki pou gard e prezerv e onor ou travay e ou propriyete entelektyel. Yes, Samantha. Apre osi, ou pa disclose ou lenformasyon. Kekfwa inosaman, ou pe montre dimoun ou louvraz pou dir, "This is what I," ou pa realize ki lentansyon sa dimoun par deryer, kot i pe kopi ou louvraz, i pe benefisye lo la. Wi. E ler nou dir trademark, mon pa konnen si sa, ou antre dan konversasyon. Trademark? Trademark, ou kapab dir, is the protection of a visual identity. Par egzanp, ou annan ou biznes, ou pe konmans ou biznes, ou annan, ou design ou prop logo. Definitely, for a logo, it distinguishes your brand compared to other brands. Ou pou bezwen definitivman anrezistre sa logo. Menm ler ki i annan, parey Samantha mansyonnen, i annan infringement ki arive. So once ou design ou logo, menm ler ou pas kot Samantha, kot Registration Division, and ou kapab register as much as, si mon pa tronpe, as much different kind of version, in black and white, in color, and all that. So any visual aspect, i kapab even pa zis logo, i kapab even parey en siny, i kapab en slogan osi, i kapab ganny registered. As ou konnen ki, OK, mon annan mon business idea, mon create son visual identity, mon konnen ki i pou ganny proteze and I can go about my business day to day. En keksoz osi ki enportan pou nou mazinen osi ki, once ou pas kot registration and ou register sa trademark, sa i more of, is very territorial, I would say. I savedir ou ganny proteze zis Sesel. Sa i enportan pou note, especially pou bann biznes ki pe mazin fer biznes aletranze. So, at the moment la, si ou pou register pou ganny proteze zis Sesel. Selman i annan opsyon osi si ou anvi ganny protected, ou kapab dir ou trademark ganny protected more on a regional level, ou kapab dir Lafrik, i annan even the IP office, ARIPO, the African Regional Intellectual Property Office, ki osi ou kapab seek protection pou ou trademark osi, but the best thing to do pou pas par atraver registration and notify them ki konmkwa ou anvi ganny proteze lo nivo Lafrik. Lekel ki fer sa nesesite prezan? Ler nou dir nou protez ou, akoz nou anmenn lot laspe la. Wi. Ou'n dir mwan, premye kou, ki sa bout i ankadre nou zis lo nivo Sesel. Me i annan opsyon pou lo nivo Lafrik. Wi. Who does that for me? Sylvie vini, i annan son brand, mon anvi protez li lo nivo Lafrik prezan la. Kote mon al kot Samantha menm? Kot Samantha menm. Kot Samantha. Samantha, ki mon fer prezan la? E from there, nou pou liaise avek African Bureau ki baze Zimbabwe, zot headquarters, e zot pou guide nou ki bann prosedir ki nou pou pas sa lenformasyon ek sa kliyan. Apre, i annan bann fees ki vin avek osi pou anrezistre sa louvraz. Eski ou kapab donn nou en lide apepre? Si en dimoun ti pou anvi, parey ou dir, protez son propriyete entelektyel, konbyen Sylvie pe al depanse la? Ou kapab dir pou trademark, pou anrezistre en trademark, total i 1500 roupi. OK. Me pa tro mal, Samantha. Wi. Tandis ki prosesis antye nou pe dir la, en? The whole process. The whole process. 1500 roupi. Wi. Trademark. Patent. Patent, li, ou kapab dir i 3000 roupi. Wi. Prezan, si ou le nou anrezistre ou patant, en patant enternasyonal, li, i en pti pe plis. Obviously, i en kou an plis. E copyright, li 100 roupi. Copyright is 100 roupi? 100 roupi, parey dir, during the whole lifetime of the person. Medam e mesye, pou bann ki annan zot propriyete, zot anvi copyright, silvouple, byen bon marse, the whole process, sa, zot pa pou ganny problenm, en. The whole process, Samantha la, en. The whole process i 100 roupi, 3000 roupi pou patent, pou patent, trademark, 1500 roupi. E annou koz en pti pe lo copyright prezan. Konbyen i koute li? Copyright, 100 roupi. 100 roupi li, copyright, en. Mon kontan ki mon pe gade, i annan osi bann keksoz parey trade secret. Sa osi i zwe en rol ladan li? Trade secret, wi. I en laspe anba, ou kapab dir trademark. I kapab dan patent osi. Wi. Usually, par egzanp, bann formula. Parey tou dimoun nou konnen nou bwar Coca-Cola. Wi. I annan serten formula ki ganny kree, ki ou pa konnen sa propriyete, i gard sa safe, i pa menm kot nou pa anrezistre. Yes. Zis parey nou dir KFC, i annan bann secret recipe ki ganny fer pour li gard sa gou, sa standar. Wi. Lanmenm la kot trade secret i vini li. Savedir pour bann ki petet pe fer bann prodwi lokal, ki petet ou santi i ou propriyete entelektyel, ou pa neseserman anvi lezot dimoun ganny sa resipi, parey nou dir, akoz obviously i pou kopi. So, ou annan tou drwa pour ou anmenn sa, e la i en resers ankor ki zot kapab fer on behalf of sa dimoun? Sa nou kapab fer, i en laspe en pe nouvo pour nou ziska prezan, nou pa'n ganny okenn lanrezistreman ki nou fer trade secret. Ok. Konmsi i en area ki nou bezwen explore en pti pe plis. Wi. E osi pour nou kote IP office pour nou ganny en pe bagaz, en pe training, ki mannyer pour protez bann trade secret. Trade secret, trade dress. Trade dress? Trade dress, non. Non. Ok. E mon kontan ki Aisha taler in dir IP? Yes. Ki savedir sa, IP? IP, li menm intellectual property. Wi. But in short, nou dir IP. Ouswa nou tann pour dir IPR, which is intellectual property rights. Ok. All right. Medam e mesye, mersi pour sa. Ozordi bomaten, si ou annan okenn kestyon, nou kapab demann kestyon. Mon annan Kamal, bonzour. Medam e mesye, be sa, akoz, eskize, i annan son pwennvi personnel, zis pour reflekte ki Kamal, i dir sa i en scam akoz kantmenm mon pou register ek zot, zot pa pou zanmen kapab protez mon logo ou mon lide akoz zot pa pou bezwen kapab defann mon lide in the court of law. Trademark Seychelles doesn't work in Seychelles. What are your, Aisha? Eski i marse trademark Sesel? Sa mesye i dir son lopinyon, Kamal i dir, i pa neseserman kapab, sa lalwa pa neseserman kapab protez son lide ouswa son logo dan lakour Sesel, anba lalwa Sesel. Mon kapab, it does, mon kapab dir, mon kapab dir mersi pour son kestyon osi. But mon kapab dir, there is instances whereby it does. It really, it does. It's protected. It's just a matter of pour identify who is copying sa trademark ki sipoze ganny proteze and bring them in front of the law, mon kapab dir. And one way is to... Ou bezwen annan levidans parey tou lezot case. Egzakteman. Ou bezwen fer kolekte sa levidans. Importance is the evidence. Evidence pour kolekte as well. Ok. Wi. Akoz si ou vini ou dir mon pe kopi ou travay, ou napa levidans. E parey nenport ki ka, ou bezwen annan levidans, ou bezwen annan levidans ki kredib, ki demontre kot vre sa dimoun pe kopi ou logo, ouswa ou lide, e la sa lalwa va aplikab pour ou kapab servi li an kour. Mon annan lezot keksoz osi, bonzour. Vanessa, bonzour. Vanessa i dir, eski i annan bann zour spesifik ou sinon toulezour sa servis i an ofer kot registrar? Wi, biro i ouver toulezour, 8h30 a 3h, eksepte pour le moman la ki biro i fermen dan Vandredi, akoz nou pe prezerv lenerzi. Wi. Savedir nenport zour en dimoun i kapab vini. Eski bezwen met appointment sa menm? Non, pa neseserman. Walk-in client. Ok. Medam e mesye, ki bann dokimantasyon ki mon pou bezwen pour trademark? Nou pou donn ou en kopi form pour anrezistre. Ou bezwen atas en kopi ou logo avek ou form. E ou bezwen met lo form, si ou pe anrezistre sa louvraz lo ou non, ou bezwen mete ki ou biznes ki ou pe trade as. Akoz ou trademark i represent ou biznes. Wi. Wi. Savedir son bann business registration, et cetera. Tousala osi bezwen anmenn en kopi. Ou bezwen anmennen. Obviously, ID osi ou bezwen anmennen. Apre, ou bezwen servi classification. I annan lalis nou pou donn ou. Wi. Classification, savedir si ou trademark, ou pe trade pour en goods or services. Ok. Services, par egzanp, servis transpor, otelyer, e goods li ka, ou pe fer bann printing T-shirt, oubyen lezot prodwi ki annan pour fer goods. Ok, medam e mesye, ozordi nou konversasyon, propriyete entelektyel, nou pe donn ou en pti pe lenformasyon, bann prosesis ki ou kapab pas atraver pour ou protez ou propriyete entelektyel. Topik konversasyon, propriyete entelektyel, e mon apresye ki annan bann dimoun ki pe angaze, pe demann lenformasyon, e pour kit nou azour. apre pour donn ou bann opsyon ki ou kapab eksplore. Konman en dimoun ki pe kree bann keksoz, ou kapab fer anrezistre ou bann travay, depandan, parey Samantha in eksplike, klasifikasyon, si i en servis ou sinon si i en goods. Ou kapab swazir ant le de, e prezan ou ava anrezistre ou travay. Alor, nou kontinyen ozordi bomaten, IP, International IP Day pe vini tre byento. Kan sa, Aïssa? OK, World IP Day, wi, i tonm Dimans le 26 Avril, OK, sa lannen. Wi. And mon kapab mansyonnen osi ki this year's theme, ki ganny entrodwir par WIPO, i IP and Sports. OK. Se theme vreman enteresan, mon kapab dir, ki son slogan osi, Ready, Set, Innovate. So, yeah, mon kapab dir en theme ki nou pe byen, mon kapab dir, have fun avek, nou pe byen organiz enn de pti aktivite osi. To definitely osi, an menm tan, anmenn sa awareness konsernan kote IP osi, locally. So, ler nou pe koz lo sport, ki relasyon i annan pour fer avek sa? OK. In terms of sport, i annan sa laspe, for example, a team jersey, ou kapab dir, en uniform, parey football, basketball and all. Sa kapab ganny proteze par copyright. Wi, i kapab ganny proteze par sa. So the team has to register sa copyright, sa design through kot registration. Wi. Apre osi, IP, ou kapab dir ler ou pe hand over broadcasting rights osi. So sports broadcasting i en laspe osi of IP osi. So for example, SBC ganny permisyon pour, ou kapab dir pour share, montre live bann matches osi. Sa, basically, ou bezwen rod permission from the main broadcaster as well. So this is an aspect osi. I annan osi bann inventions in sports ki'n arive dan lepase osi, bann ekipman and all that, sa i ganny kouver par patent, patent parey nou dir. Wi, sa en pe bann laspe ou kapab dir, sa link, sa lyen ant IP and sports. Me nou annan osi bann non, bann klib. Kote rol i zwe ladan sa? Bann non, bann klib, sa i tonm anba association. OK. So, si mon konpran, i en lasosyasyon, me eski en lasosyasyon i kapab copyright son non, konmsi parey nou annan bann zoli tim foutbol ki bann klasik, bann legends, konmsi koze. Eski sa bann tim foutbol i annan tou drwa pour zot copyright zot non? Zot annan tou drwa pour zot register li konman en trademark, ou kapab dir, akoz zot in build sa reputation. Wi. Zot pe print merchandise, T-shirt, caps, tousala i ede pour promot zot, ou kapab dir zot football team. Wi. E i ed zot pour ganny plis, ou kapab dir, vizibilite osi. Vizibilite, apre zot logo osi i enportan osi. Wi. E i ed zot osi lo kote, ler zot pe al fer bann aktivite enternasyonal osi tou, en. Marisha, bonzour. Mon konnen nou'n fer referans avek foutbol, me pa restrikte zis pour korize, en. I pa restrikte zis pour foutbol sa. Tou bann team sport i kapab fer li. Across the board, yeah. Si zot non i orizinal, en. Ala, vwala, Marisha. Sorry about that. Nou'n servi legzanp konman en team foutbol, me selman tou sport, anefe, zot annan tou drwa, si zot non i orizinal, pour zot copyright, si zot war li en nesesite. Kamal i retournen, i dir mwan koumsa, ask nou bann envite, eski i annan okenn artis ki'n anrezistre, ouswa dimoun ki'n kopye zot lanmizik, e konbyen ki'n kapab ganny defann dan lakour, akoz nou rekonnet ki piratri lanmizik i en gro problenm dan Sesel. Kote, nou tou nou koz lo la, piratri lanmizik, kote ki rol i annan avek sa? Lo kote piratri pour lanmizik, wi, responsabilite i lo sa santer, sa kreater sa louvraz. Wi. E lo nou kote, parey lalwa i met an plas pour dir sa dimoun i bezwen anmenn son case an kour. Wi. I pa, zis pour fer kler sa. Wi. Sa artis ki file son case an kour e non pa registrar. Non, or Trade Department. Non. Si nou pe konpran byen la, se sa artis ki anmenn son case an kour. Premyerman, i bezwen al rod en avoka, i kapab rod en intellectual property agent, nou annan bann licensed agent dan Sesel, ki zot annan sa license pour zot anrezistre propriyete entelektyel. E parler i annan kliyan, zot avoka advise zot pour ekri, de pa dir en stop notice, sa dimoun ki pe infringe son louvraz. Akoz sa dimoun i kapab dir, bon, pa ti konnen pour dir i annan sa louvraz in anrezistre. Wi. E from there, si sa dimoun i kontinyen kopi son louvraz, zot kapab tonm lo en negosyasyon osi tou kot sa dimoun i pare pour donn li pèmisyon, oubyen li an retour i ganny serten benefis. E nou'n war kot sa in arive Sesel, en? Wi. Parey negosyasyon i pli enportan ki ler ou pe al an kour. Keksoz i vin pli konplike, i kapab pran plis letan. Wi. Sirtou ler nou koz lo lanmizik. Wi. Konbyen nou bann artis ki servi lanmizik bann lezot artis enternasyonal, e nou war nou dan bit of a pickle, parey nou dir, kot nou ganny stop notice. I egziste, in egziste isi Sesel. Me osi enportan pour fer sir ki, konman artis osi, nou annan responsabilite. Pa share nou lanmizik lo WhatsApp avek tou dimoun, left, right and center. Apre, ler album i sorti, ki nou dir, dimoun i annan akse. Parfwa, nou menm, nou bann artis, nou pa pe dir ki artis, zot travay, i annan ki fer le neseser pour protez zot travay. E wi, unfortunately, i annan bann lensidan kot dimoun i partaz zot travay san permisyon, piratri zot travay, me osi, i annan en sans responsabilite ki vin avek ou konman sa endividi pour protez ou travay e fer sir ki ou gard li konman ou propriyete. Wi, lo sa kote copyright, ou kapab dir i annan bann potential treaty ki nou anvizaze zwenn, wi, pour fer copyright osi. E setadir ki bann kliyan enternasyonal pou kapab file zot copyright Sesel, e Seselwa osi pou kapab file copyright deor. E sa osi i en fason pour deter, setadir ou pa pou kapab pe kopi en louvraz en dimoun enternasyonal, kopi son bit lanmizik, oubyen pran en bout son sanson, akoz konmsi pou vin pli strik lo sa kote. Savedir, i annan en sans responsabilite osi ki vin avek sa bann lalwa. Ozordi bomaten, medam e mesye, intellectual property, propriyete entelektyel, bonzour, eskize, hold on en pti moman, mon annan en kestyon ki'n antre pour ekriven. Bonzour, madanm. I dir mon pa nonm son non, me selman, kestyon, eski, ekriven, ki opsyon ki mon annan pour anrezistre mon liv e fer sir ki mon propriyete entelektyel i ganny proteze? Liv i pou tonm anba trademark? I tonm anba copyright. Copyright, ok, alright. Premyerman, nou pou donn li en form, i pou ranpli, i pou pey 100 roupi, i bezwen atas en kopi sa liv. Akoz nou bezwen war sa louvraz ki i le proteze, pour nou egzamin son orizinalite. Wi. E lo sa form, i pou mete lo ki non ki i le sa copyright ganny anrezistre. Wi. I bezwen provide nou en pti summary about the work itself. E la, apre i a sinyen, dat sa form in anrezistre. Me pa, si mon kapab permet mwan pour al en pti pe pli lwen. Fer krwar nou annan en ekriven ki'n ekrir en premye liv. Sylvie i ekrir son premye liv. E apre, Sylvie i deside, be sa en zoli liv, en zoli zistwar, mon kapab potansyelman fer li vin parey, annou dir, en series, en koleksyon liv. Eski nou still servi sa, eski mon bezwen copyright sak sa bann liv? I pou bezwen, akoz i vin en louvraz unique dan li menm. Wi. Akoz it's not the premye louvraz, i annan keksoz in azoute, in improve sa louvraz, i bezwen anrezistre li konman copyright. Savedir sak edisyon ki Sylvie i fer sorti, i pou bezwen anrezistre li. Proteze. All right, medam e mesye, la vwala, zis nou pe fer kler en pti pe lo kote sa. E pour World IP Day, sa ki nou pe fer? Ok, so World IP Day, parey mon'n mansyonnen initially, ki the theme is IP and Sports. Wi. Ready, Set, Innovate. Sa lannen, nou annan enn de aktivite ki nou pe anvizaze fer. Wi. Premyerman, mon kapab dir nou konsilte ek Ministry of Youth and Sport, ek SNYC osi, nou konsilte ek zot osi. Premyerman, nou pe mazin osi fer en IP run. So, an kolaborasyon ant de minister, so Ministry of Youth and Sport and Ministry of Finance, Economic Planning, Trade and Investment. Nou mazinen pour nou vin ansanm pour nou kapab fer en IP run. Nou ti anvi kolabore lo sa laspe, lo sa inisyativ Make a Step Count, Every Step Count, pour nou kapab vin ansanm, fer ti run lo par IP on Sports Innovation. Apre osi, en lot aktivite ki nou ti pe mazin fer osi, ki nou pe on the track pour nou fer, i osi pa zis mazin traditional sports. Wi. You know, osi laspe e-sports tou. So, definitivman, i en, mon kapab dir, growing industry, sirtou lo kote Sesel. And pour nou konmanse, at least pour sa lannen, sa premye, mon kapab dir sa premye rodeo ki nou pou fer pour sa aktivite, i pour nou fer en tournwa FC 26, which is, i parey, ou kapab dir, similarman FIFA, football, pour target audience, i pour bann zenn, sirtou kote pour segonder, I'm sorry, pour nou kapab osi anmenmtan, pa zis pour zwe game, pour vin zwe game, mon kapab dir, pour zot ganny konpran kwa ki pe pase, what did the creators, ou kapab dir FC, had to, FIFA and all that, bann pase, had to go through to create sa bann game. For example, pour annan bann IP moments pandan sa bann tournwa, whereby nou dir zot, ok, la devan ou pe war team jersey, sa i bezwen fer copyright, konmsi this is a certain point, take into consideration, ou war sa team logo, sa i ganny trademarked. Konmsi nou dan sa bann pti, ou kapab dir this educational journey, while they are taking part in the tournament as well. En lot, mon kapab dir, interesting aktivite ki osi nou pe fer an kolaborasyon ek registration osi, ek lezot partner, parey SNYC and all that, i actually a creative challenge. So this, mon kapab dir, target audience i manrmay post-segonder, mon kapab dir SEAD, well, art and design, ka even A level art and all that, even manrmay lekol business, anybody ki etidyan ki dan post-secondary ka pran par, which is a jersey design, a concept design competition. So they pou ganny groupe, teams of two to four, whereby they can submit their design, and the aim is to have the winner, the winning design be taken on a journey, an educational journey, whereby the team will be taken along to show them how they register the design, how much does it cost, what are the implications when registering sa design, sa jersey, the winning jersey, and osi just to give them a bit of, mon kapab dir sa exposure, sa experience osi, nou pe aim pour nou fer the winning design, to have it materialize, to have the tangible version of that jersey, the winning jersey, ready, potentially, mon kapab dir, pour the youth festival in August, ki ganny organize par SNYC. So it's a very innovative and educational side of IP, mon kapab dir. And i osi donn exposure sa manrmay, sa team manrmay osi. Konmkwa ki, pa zis pour jersey design, but any creations ki zot fer, pa zis dan laspe art and design, but even, nou kapab dir sa, this can be taken up by the music industry as well. Ki whatever you create, the best way is to actually find ways to protect it and to head over to the registration division and to have your design, or your creation as a whole protected. Akoz sa i vreman enportan, being in a competitive market, locally and also internationally. OK. What about fashion? Mon konnen nou annan bann diferan levennman ki ganny asosye avek fashion, e nou annan bann designers isi Sesel ki kree zot bann lenz, zot bann, eski zot osi zot tonm anba sa kategori? Wi, zot tonm anba copyright. Nou deza annan de bann kliyan deza ki dan fashion industry. Bann modis, yes. Zot in vini, zot in anrezistre zot louvraz. I pa zis bann modis, bann dimoun ki kree bann lezot keksoz nou fer ek fashion. OK. Bann zanno, bann pers lokal. Wi. Wi. Sa osi, zot kapab fer li. Wi. En? Menm si bann souvenir. Bann souvenir. Alor, vwala, medam e mesye, sa osi i enportan. Kenneth, bonzour. Kenneth i dir, zis koriz mwan si mon mal. Msye sa in dir pou annan en run, ouswa i ti pe mean literalman en run ki pou ganny organize? Non. Yes, a run. Oh, en run. Oh, yes. Kenneth, ou ti byen, wi. Kan pe fer sa run? Akoz in demande li kan pe fer. Kan pe fer, nou pe met sa pare pour Mardi le 5 Me, apre travay. OK. 5 apremidi, wi. Kot Stad Linite. Kot Stad Linite. Wi, wi. Ala, vwala, Kenneth, sa ve dir ou ti byen, en? Mersi pour pick up la, mon pa ti'n sezi li. Literalman pou annan en run, Mardi le 5 Me. Me, 5 er apremidi, kot Stad Linite. Wi. Sa ve dir Kenneth, ou bezwen laba la, en? Selman lot pti zafer, Sylvie, an plis. Definitivman, mon kapab urge the public an zeneral osi, to keep a lookout lo nou bann social media platforms. Wi. Nou annan pour registration osi, zot annan pour zot. Wi. Lo Instagram, Trade osi, nou annan pour nou, Trade Division Seychelles, lo Instagram, Facebook, e osi nou annan nou WhatsApp channel. So, zot kapab keep, join, follow, and to keep up to date to bann activities. Byento osi nou pou konmans poste, parey pour sa, nou konmans poste sa poster, pour judge osi, en pti poster. Sa, wi. Me i bezwen anrezistre davans sa? Pardon? I bezwen anrezistre davans, ouswa zis vini partisipe? Zis vini partisipe. OK, wi. All right. So, keep a lookout lo nou bann social, nou pou annan bann pti updates osi lo la. Pou annan en pti pri? Pardon? Pou annan pri pour sa run? Pa run, non. Non. Pou napa pri pour run, Kenneth. Se bon, run for a, it's for a good cause, Kenneth. Wi, awareness osi. Egzakteman. Wi. Samantha, any last words, nou wrap up pour termin nou konversasyon? Lo pour bann event ki nou pe fer pour IP Day osi, nou pou fer en open day. Nou ankor pe travay lo la, sipoze le 15 Me, ki dernyen zour bann aktivite ki nou pe fer pour IP Day. E nou pe focus lo bann atlet, bann federasyon, pour envit zot, pour eksplik zot en pe lo intellectual property. Apre osi, nou pou annan bann reprezantan pour association osi pour vini, pour vin eksplik zot bann prosedir, bann ki zot annan pour fer compliance, ou'n register ou klib. Savedir, an zeneral, la li pe konmans lo sport, me an zeneral, bann lasosyasyon, zot osi, zot annan zot bann logo, zot annan tou zot bann keksoz, zot bann travay ki zot pe fer. So, i annan sa opsyon pour vini, vin kot Registrar's Office e, obviously, ou a ganny lenformasyon. E ou prezan, baze lo sa lenformasyon ki ou gannyen, ou kapab pran bann desizyon enformen lo ki pozisyon ou anvi pran anver ou lasosyasyon, ou sinon menm bann federasyon osi, i annan tou sa drwa pour partisipe. E bann biznes prive osi, i annan tou drwa pour zot explore sa bann opsyon. E sa, dernyen parol pour ozordi bomaten, avan ler nou wrap things up, nou dir bye bye. Alright, lo mon kote, lo Patrick, mon dir mersi bokou pour envit nou lo Bonzour Sesel TV. Se en plezir. So nou annan platform pour nou kapab promote IP and osi World IP Day. Wi. And then, just dernyen ti shout to the public ki be, konmsi follow nou lo nou social media page to keep up to date. And we look forward pour nou kapab ganny bann partisipan pour pran par dan bann aktivite in the coming weeks to come. La vwala, bokou aktivite pour komemor lazournen propriyete entelektyel e, yes, Samantha? Wi, apre osi, nou pe mazinen, nou pa pou fer li akoz IP Day le 26, nou le fer bann lezot aktivite during the year. Wi, pour sansibiliz plis dimoun. Wi. En kontinite. Wi. Ah, vwala. E mon konnen, Samantha, definitivman, i annan bann dimoun pou vin kot Registrar pour konmans demann ou kestyon. Ozordi, zot in ganny sans war zot favorite person kot Registrar pour demann kestyon, pas kot son lofis ant Lendi ziska Zedi, akoz Vandredi, parey nou dir, konservasyon lenerzi. So, i pou la ant 8 er ziska 4 er, e ou kapab demann li bokou lenformasyon. E si ou anvi zwenn li sa, ou kapab zwenn li dan sa run ki pou arive tre byento, le 5 Me, kot Stad Linite, apartir 5 er apremidi. Demar sa lakours pour donn ou manm piblik, ou sa biznes, ou sa artis, ou sa kreater ki annan ou propriyete entelektyel, prezerv li. E trademark i enn bann ki ou kapab fer avek ou travay, depandan lo ki kategori, protez ou travay. E i proteksyon la ozordi, i kapab benefisye ou bann zeritye in the many years to come. Ozordi bomaten, medam e mesye, sa sete nou topik konversasyon.